maw, pualam om lai tam thei keng, ko mawh sang zong program te thupi zaw. In, a thupi ding a ko men thupi zaw lai maw. In, kei ka pau ciang nawhpau pian ing in ah, ka nawhpau lua le hong gen ziau in maw. Ei, sia nawhpau lua te maw. In, tua hi, hih tangah a nuai a tuam in maw, hih ta nau tawh tute pawl, ya khangnote na laih thei lo laih leu cin maw. A dangte bel phamawh lo ci mai ni maw. In, tua bel security a lemtam thei keng maw. In, tuni Zomi Nam Ni, ei a ni lian a zang thei ci ni maw. In, tua pen lungdam huai sa mahmah ing, mi zong tam sa ing. Off day na ngah uh zong lamdang sa ing maw, Monday bel off day lem sa deuh hi in te mate. Weekend sang maw. In, tua hi, hih ta hong paite lungdam, hong pai lote, live pan hong ente zong lungdam sem maw, lungdam veve. In, tua ciang, US pan ka lawmte zong hong en om maw, tua ciang khangnote zong hong en om in ah, tuate zong hih tang pan hong muak ing maw, in ah lungdam mahmah. In, tuni, tu laitak pen thugen ding a thupi lo hi sam lo in, mi a lawp mel lo laitak hi in maw. A yang kia ding a bel a khua nei kha suak bilbel maw. In ah tua hi in, tu sung teng a i mi sung a i piahtana tuamtuamte tawmcik cover ni in, tua ciangin ah ei hih tang a Malaysia thu tam gen ni in, tua ciang ko US te thu tawm hong gen ning in, a yang a thupi mahmah hi i Zomi Nam Ni thu tawmcik gen ni maw. In, tua laitak bel hun haksa hi in ah, ei mi teng zong ki-nervous tek maw, ahi te hang den a, naupang lamte, lasate ka muh ciang nasia mahmah, Zomite ki-it mahmah tek, pumkhat ding ki-ut tek maw, tua hi ciangin ah, tuni hih teng pan i ciah ciang, i pai lamsang, tawmcik ki-it zaw deuh ding, kipumkhat beh zaw lai ding. Na ci uh hia? Tua hi leh i ni tha hong tung ding ahi ve. Mate, tua din hanciam ciat ni maw. In, tua ciangin ah tuni a hih pawi a lem theih nang, banah kei kong pai theih nang in ah, a vaihawm zam makaite hi ta leh ZND maw, hih Zomi Nam Ni hong pian nang committee te, na vekpi in lungdam maw, tua ciangin ah mipi hong pai kei zong lem tuan lo ahih ciang, mipi hong pai khempeuh lungdam ci kik lai ni maw. In, tuna i tawmcik i tangthu tawm en ni maw, Zomi Nam Ni gen ciang i tel zawk nangin ah tangthu en leng nuam maw. In tua khit ciangin ah, democracy thu tawm gen ni maw. In ah Zomi Nam Ni le democracy pen hong kisai kha ding ahi maw, den lam ciang. Tua ciangin ah amau Mangten civilization cin mihingte a khantoh dan, koi dan a khangto hiam maw, tua en khawm ni maw. Bangteng i suaksak hiam, tua ciang conclusion lamah bangteng tel i nei hiam, tua en ni maw. In, ei mi sungah i kisap mahmah khat ahi pen, ka zak muan mahmah pen kipumkhatna kisam ci maw, kipumkhat lo hi hang ci. In tua zong den ciang ka gen mangngilh leh, tua zong tawm gen ni maw, kipumkhatna i cih bang hiam? I muh khempeuh a kibat kul hiam? I favorite color ahi, a kang hoih i sak gaih kul hiam, a san hoih i sak gaih kul hiam? Ahih kei leh i hoihsak kibang lian lo pipi kipumkhat thei hiam cihte den ciang en khawm ni maw. Tua pen democracy in hong huh kha mai thei ding. Mate. In tua hi in tu laitak America khawng, Japan khawng, amau gamdang tawh a kizop uh ciang kipumkhat mahmah e. America ten Iraq khawng kap leh amau kipumkhat mahmah e. Gamdang tawh maw a kikap uh ciang. A yang a sung vuah America sungah hoih a sak uh a kibang den kei hi peuhmah lo maw. Thuman a sak uh zong a kibang hi den kei lo. A yang amau ciang midangte tawh a kihuat uh ciang, gamdangte tawh kihuat ciang bang amau kipumkhat thei ziau uh. Bang khat a ding khawm thei. Bang group khat pen China lam khawng na pa lenglang lo a kido uh ciang maw, na deih siam kha uh hia, tuate pawl gen ve ni maw. In tuna, tuni tua lam i pai ma na tawmcik ZIUSA pan tu laitak ei hi ta gam nihna a tung hi hang in ah, gam nihna maw. Pasian lampi hong lak le gam thumna pen a tung ding kilamen ni. Ahih kei leh tua sang a thupi zaw lai mailam ciang i khantoh mahmah le gam nihna gam thumna pai kul nawn lo ding in ah i gam hong hoih mahmah ding tua ding lamen ni maw. In tua hi in gam nihna pan gam thumna i pai theihna hi ciang i pute zong hi hong pai in ah tua zong thupi mahmah maw. In Zomi Innkuan US lam pan zong kei bel a committee pa active in pa keng in, ahi hang kei sang a siam zaw tham, hi UN paizia thei siam zaw tham, a thei zaw tham, experience zong a nei tampi tak mate, zama zong a sem luite na, tu laitak mate nasep a hanciam mahmah laitak uh hi ci hong gen thei maw. Amau bek hi lo, ei kia kitang thei lo ahih ciang a NGO tuamtuam ah, kumpi US State Department, department tuamtuam ah, agency tuamtuam ah thu a theite, a huh thei dingte tawh amau deihtak a na sepkhawm laitak uh hi ci mate. Thungetna tawh, no zong na mapang un maw. Tua banah thungetna bek hi lo, tu laitak ZRC le Zam in census hong la maw, na thei kha uh hia, ei mi bangzah pha, Zomi bangzah pha cih thei nuam. Tuate nengnengte pen a thupi lo tawh kibang maw, thupi mahmah. Lawmte tawh i kizop ciang i gen ding ung om lian e maw, ko hizah pha ung, kum amau naupang hizah pha ung, khanglai hizah pha ung, pingia hi dan kisam ung, cihte pawl i genna ung nuam mahmah. In Japan te bang hileh a data uh a khauh pai dan. Tua 1900 ma pek, 1800 kim pekpek, tuma kum 200 kim pekpek. Democracy hi mau a maw, census hoih taka la uh e, khua tuamtuamte ah maw. La in ah numei bangzah pha, pasal bangzah pha, innkuan bangzah pha, misite kum bangzah kim a si. Pawlkhatte bang kician luling in sakol gai nangawn census la uh e maw, sakol gai bangzah pha hong la uh e maw. Tua liang bel a ia ding kisam nai ken cin, a yang mi information te tampi kisam kha ding maw. In tua in i nasepna tampi hong huh ding. In tua pen Cawngia ci ni maw, hehpihna tawh tua pen na serious unla, hih dingte no lam pan na hih tek un, tua ciang zam khat te pawl mate hih i khat nengnengte i bawl hamtang ding thupi maw. In i tamai a tawm pai ni na maw. In leitungah ci ni na, leitungah ei pen nam nih khawng phai a maw, history e ciang, tamai e ciang. Pawlkhat in Christian view pan a ne maw, Lai Siangtho tungtawn a Piancil a Topa ni sagih sung leitung vantung sunga va piangsak cih teng tawh hi. Tu laitak sang kah leu cin, hih lau US lam khawng nong tun i ciang tua pen kizang lian lo maw, a kizang pen science kizang in, evolution kizang in, Big Bang Theory cih kizang e maw, tua tawm cilik en nin. A tuate a thuk lut ding hi peuhmah khang maw. In science a ia in ci leng, science te i muhna hi leh leitung pen tu laitak million 4500 bang pha ta maw. A Lai Siangtho bel kum 10000 khawng phak tuak nai kei na, 6000, 7000 kim a kigen zaw in maw, in Lai Siangtho siamten. In science ah en leng bang hun ciangin ah mihingte mihing dan a om hiam ci en ni maw. In ei pen ganhing pan kipan, tui sunga ganhingte tawh kipan in kisuak suksuk in a sawtna cianga ei a nai penpen i pu i pa pen zawng nam ci maw. Tua pan a hong khangto tawh hong pil tawh mihing kisuak. In tua mihing dan lungsim i neih ciang a tuma kum teng khat teng nih kim hi ta maw, a million kim hi ta. In bang hun ciang kikhangto pha deuh hiam ci leh language, pau i neih ciang, i kiho theih ciang, i khansa ciat i kigen theih ciang, mihingte pen kikhangto beh hanhan e maw. In tua pen tuma kum 6000, tuma kum 7000, kum 8000 kim pan record om zo pan bang hang hiam cih leh language a om khit ciang tamai bel i kam tawh kigen sawn thei in, sawt kigen sawn thei lo e maw, bangin confirm hiam cih leh tuma kum 6000, kum 7000 kim pan lai hong om e maw. Lai a masa penpen hih Middle East tua Iran, Iraq kimte pan hong om e maw. A lai a om masa penpente bang simple mahmah. Tensia tuanna hi ziau, bang hang hiam cih leh ei mihingte pen nidanga gam sungah kiom in, bai a, ei le ei innkuan neuneu a kiom ci ni maw. Ina ganhing khawng sa kibeng ziau, i sabente kine. In tua khit ciang sawt lo a agriculture ci-in ah, saipiu ye, mehte mehgau bawl dan kithei. Tua i theih ciangin ah ei pen pai kawikawi kul nawn lo-in ah mun khat ah kiteng khawm thei. Tua i ten khop zawh sawt lo a sayen tampi kisam ahih ciangah written language kicin lai at dan kisiam maw. Tua kipan ei mihingte i history pen hoihtak ki-record thei pan. Tua tawh pan ni maw. In tua hin, tua khit ciangin ah damdam a kikhangto in ah, ei pen, ei human, ei leitung in nature bang hiam cih leh mi 100 kan kithuah ngei lo e maw. In tua khit ciang sawt lo a Jericho te khawng hong om e maw, Jericho khua Lai Siangtho na thei khau ia. In mi 500, 600 tawh hong pha uh e, hong tam lo mahmah tawh amau hun tawh tehna. A sawt lo a village te mi 1000, 2000 pha hong om. In mi kicontrolna baih nawn lo, mi 40, 50 i phak lai-a ei unau khat i ciang mi kitawng om leh kimaisak thei ziau. Upaten gen le kimang ziau. Mi 1000, 2000 phak ciang tua pen hong lem nawn lo ahih cianga a uk zaw deuh ding ukpi hong kisam e maw. Kumpi kici le ukpi kici, tua pen chief kici maw. Ukpite kiangah piahtana tuamtuam a om ciang kipai. Tua sen pan a khangtote pen mi hong tam semsem in ah kumpi level hong sem uh maw, king kici maw, King David cih khang maw. Tua ukpi level sang a sang zaw a tang theite king kici. Tuate hong khangto ten hong huaiham uh in ah a gam uh pen hi cia pha, hi cia amau hi cia pha sak nuam ahih cianga a gam kim teng hong dodo uh e maw. In amau a gam uh hong golsak nuam in ah tuate pen empire kici maw. Empire masa pen lamte pen Babylon te khawng maw, Persia te khawng, te a minthang mahmah Greek Empire te. Tua khit ciang i nuntakna hong sukha mahmah Roman Empire te maw. Tua khit ciangin ah British Empire te khawng paito ci ni in ah. Ok, tuna British Empire tungtang ei maw. In, tua hin, tua hong tun ciang England te hun ciang ci pang mai ni maw, kahto ni 1600 khit, 700 khit ciang England te hong hat mahmah ta uh maw. In tun America, tua ma deuh a pen Spain te le Portugal te a hat mahmah uh. Tun America hong pai le uh cin, US nuai khempeuh, Mexico pan a nuai lam khempeuh in Brazil lo ciah in Spanish zang uh maw, Spain pau zang uh. Brazil in bel Portuguese zang in a maw. In bang hang hiam cih leh Europe ten a gam uh na teng phei, amau pau pausak, amau ngei a laisinsak. Huate a gamtual mite a pau uh bei e maw. Asia lam leuleu ah England te hong pai in ah, ei India khawng i lemna leuleu ah, ei pen na pil khin i ciangah i pau mangngilh liang dingah amau hong uk zo nawn lo maw. In America te dana. In England te India hong lut, a sawt lo a 1800 kim ciang Kawlgam hong lut maw. In nawhto ni in ah. Tua ciangin ah tua zawh kum 70, kum 50, kum 60 khit lam ciang, 1890 khit lam ciang. A kum na ciamteh kei uh zong phamawh kei maw, a ti a cian ah, a thu thupi zaw maw. 1890 kim lam ciang, 1900 ma deuh, Khuptopa hong pai ma deuh ci ni maw. Tua ciangin ah England te i Zogam zong hong lut maw. Hong lut zawh a sawt lo a England te ngeina hong hi uh. Tua pen bang hiam cih leh amau mi tam lo, mi kicing lo ahih ciangin administration ah England te mi kim lo. Amau a paipaina uh a namneute, kumpi dan, ukpi dan a neite, tuate pen a nengnengte semsak uh. Amau a tung pan ukzia uh. Tua pen England te tatzia maw, amau mi kicing lo ahih ciangin India kumpi neuneute zong tua cihzia uh. Tua a kumpite amau power a hoih bek khat ciang pia, a tung pan amau uk uh. Tua mah bangah i Zogam zong hong tun ciang i ukpite tungah amau kiho in ah amau ukkhawm ziau ni maw, ko a tung pan tawm hong control nung in ah, a kisap lo huh nung. No a nuai-ah a tuamtuamte siah khong na kai un maw cih a hong tung. Chin Regulation Act pen tua hi mai e, tom in ah maw. En boss khat kinei nawn lo, boss nih kinei. Nidang siah pen antang ip 100, kum khat ah antang ip khat i piak leh tu-in ah boss nih nei ciang ip khat hong kicing nawn lo e maw. Siah tung siah phei pen haksa kisa zaw. In tua pen England teng uk maw. I kam phatna tawh ci ding maw, i kam siatna tawh ci ding maw, thei khang in ah England teng bel ei sawt hong uk zo lo khol lo. A bang hang hiam cih leh ei kiang hong tun ciang pen amau i power pen a kiakia hi ta maw. In tua hi in 1945 kim, 40 kim ciang galpi nihna deihtak a hong tung e. Hong tun ciangah Germany te hat cih tak a hong hat, England te gal lel dik tak a hong om uh. Tua ciang America te ka huhna kisam. America te hi ta leh UNO te, UNO bel om nai kei in ah. In amau a kihuh ding ciangin ah bang hiam cih leh kong huh ding uh leh gal i man khit ciang no mi gam teng va nawng kaikaisak nawn lo ding. Gam na uk teng uh independence pia ding, nusia ding. No England kia uk ta ding maw. In mi teng va nawngkaisak nawn lo ding ci. England bek hi lo, France te khawng zong Africa a moi colony khempeuh nawngkaisak nawn lo ding. Tua tawh agreement ciang America te nong huh. In a tawpna gal hong zo ci ni maw. In a Japan a thei dih ve uh cin Hiroshima na dih khau ia. Atom bomb kikhia e maw. Story khat hong gen ning maw, papi khat. A man kei le na heh kei un la maw, kei zong ka zak sawn hi na. Nagasaki pan Hiroshima ah a meltheite kiang hawh a pai. A pai la ama pai ni zan a atom bomb kikhia. Amah kampha tawm liam, Hiroshima nuam kei cin Nagasaki a ciah phei leh a tun zawh ni thum ciang ama kiangah atom bomb kikhia leuleu. Amah si tuan lo maw. In tua na zak kei kha uh leh. In atom bomb nih vei a tuak kha om. In galpi nihna man ciang England ten amau i mun khempeuh independence pia ding. A nawngkaina tampi om. India tampi tak nawngkai, Israel tampi tak nawngkai, Israel Palestine te tawh buaibuai ta uh. Tua i buaibuai teng tua pan kipan ta, Israel ten gam deih uh Palestine ah. Ci mai ni Middle East ah. Tua khit ciangin ah India te Muslim le Hindi te pen a kitheng a gam khat a teng thei ding san hi nawn lo uh. Tua ciang amau Pakistan le India hong khen uh. England te buai cih taka buai uh. Amau hun tam nei lo uh. Tua gam kikhen ding a. Kawlgam le India koici khen ding? India le Pakistan koici khen ding? Tua Bangladesh bang pen tua laitak Pakistan nuai a om maw? East Pakistan hiam khat kici maw? Amau gam khat a om khawm. A nunglam ciang Bangladesh ten a independence hong la kik pan uh, Bengali ten maw? En tua hin, tua ai leh nawhsuaih ni, Ci-in ah India le Kawlgam border hong hih ciang ei mite hong suakha pen tua tengah ei Zomite pen i gamah ei a om hi lel. Kawlten zong suakha lo, Kalaten zong suakha lian lo, ei le ei a ki-uk litlit hi lel. Pu Kam Haute Lamka lamah Raja Go Khua Thang a cite amau mun tek a uk lel uh. Ciang ei khat veivei ia i sanggam, Pawite ci vekin tuate tawh kibikha zel, kisukha zel maw. In tua hi ei pen gam tua dana country a ki-om ngei lo. Kawlte mahmah zong country a om ngei lo. Country pen a ki-test ding hi pan. En experience bangmah nei lo. India khong zong tua bangmah. Amau king a neih hang India tua India na muh dan bua om nai lo uh. Tua ciang amau zong buai ci taka buai e maw. In tua tengah ei mi gam cian a maw i gam phan a maw thei lo i gam pen mun nih a hong kikhen e maw. Hon khat India lam a pai, hon khat pen Kawlgam in hong huam kha. Ei pen minam neu luai cia England ten hong buaipih man lo liang lo uh. Amau a buaipih uh na tam lo mahmah maw, Africa a kipan, India a kipan, India phadiak buaipih uh. In tua hi in Panglong Agreement kici maw, tua le lotdat i ngah nang, Kawlgam ah i ngah nang maw, independence i ngah nang bang kisam ci-in ah 1947 in ah independent i ngah nang a kisam khempeuh kiginna kisam. I qualify hiam, i qualify kei hiam, Kawlgam ah Myanmar, Union of Burma ci-in omkhawm leng cikmah i omkhawm ngei hi lo i ciangah, ei le ei ki-uk i ciangah a nuam diam, a nuam kei diam, i dik diam, equality ci-in ah, bai-a liangko equality a om diam maw, cih teng kikum uh. In amau Panglong ah promise kipia in ah gam khat ah i omkhop leh Kawlten, hih minampiten ci pak mai ni maw, mualtung mi khempeuh a kikim a hoihtaka amau siasan ding maw, equal right kingah ding. Bama ta ciat, Sian ta ciat ci liang uh e maw, Bama ta, Kawlten pek khat a ngah le Sian ten zong pek khat ngah ding, Chin ten zong pek khat ngah ding. Tua tawh a cih ciangah England ten ah, okay, independent dingin ready thei cih amau hong phal uh. Tua hong phal zawh sawt lo ah kamsiatna tawh Bogyoke Aung San hong kithan maw, July kha 1947. Ahi hang a nuai-a mipil hon khat in ah Kawlgam i a chikhan upadi cin constitution tu ciangah a hoih penpen zong a tom penpen sim lo cin tom penpen pei 50 pha lo e maw. Tua 2008 bang hoih lo penpen sau penpen diat duat e maw. In tua hi in tua 1947 constitution hong bawl in tua tengah a thupi tampi tak a om lakah khat pen mualtung mite lungnop mahmah pen bang hiam cih leh guai Union of Burma om ding Siante phadiak amau question tampi na dong tai pil ta vai cianga. Kayente bel nuak ut lo lel uh e maw. En Kayente kian nial zo lo. Ei Panglong ah ei Shan, Kachin, Chin tua pana group thum teng in ah yes ci khawm hi cianga Kayente in a ut lo hanga Kawlgam pen independence hong kipia veve mai maw. In tua hi in ya a nawngkai mahmah na ci ni in ah i promise lai hoih mahmah, independence hoih mahmah, tua ciang zong lauhuai lo, bang hang hiam cih leh ei thukhunpi sungah bang hiam cih leh ei omkhawm ding nop i sak kei leh kum 10 khit ciang state te gam khat ah ding thei uh. Amau i self determination, amau le amau a ki-ukna pen Kawlgam tawh ki-omkhawm a nop a sak kei uh leh ei le ei a ding leng a nop zawk ding leh ei paikhiat khuan nei. Okay? Siante paikhia thei, Chinte paikhia thei, ei bel special division ci vek na pa lel in ta maw, tua ciang a state te phadiak paikhia thei uh. Tua i cih ciang mi a lungnuam. Tua i ciang nop i sak kei leh paikhia ding. Lawmte tawh na sem khawm leng nop zaw mai thei, gam khat a om leng nop zaw mai thei. A nop kei leh la bang phamawh, kum 10 khit ciang paikhia ding hi ve. Tua tawh a kilut kha hi ve Kawlgam maw. Tua map a na mu pen tua tawh a kilut kha. In kamsiatna tawh kum 10, independent ngah kum 12, 13 ki, 1960 kim ciang Kawl kumpi in, ei, tua bel phamawh nawn kei ei, a ko ut lo. A ko ya ong teng nung ei, socialist in ong teng ei, Ne Win ten maw. Kawlgam pen Kawlgam, a chikhan upadi agreement i neih pen phamawh lo. Ko phamawh sa lo, ko zang nawn lo ding, na pai, no paikhia thei nawn lo. Ko hoih tang uk ding. Tu ciangciang i buaipih a thupi pen tua maw. Ei i freedom, ei le ei ki-uk theihna i neih kum 10 val sung i kop pen amau lah a nop ding a hong hi lo, i paikhiat ding a theih uh ciang amau deih lo in ah Kawlgam pen aana hong teng uh maw. Tua hi in tu laitak kum 70 bang phata i cihcih pen 1960 kim pan Kawlte in ah military coup ci-in aana hong teng uh ciangah a kipan toto ci ni maw. Tua pan ei i history pen kiam sukna lamah pai suksuk. In i background pen tua hi. Hong back kik ni maw, tua leh Zomi Nam Ni tawh bang kisai a pai ni maw. Ina tua bel tawm hong back kik ni ina. Independent pen 1948 January kha kingai ve. Bang hang hiam cih leh a nung kum 1947 kum khempeuh en gam khat dinga kisam piansian muh preparation khempeuh hih khin hi cianga ei 1948 January kha independence hong kipia. Kawlgam bup in democracy zang ding cih hong kigen. Kinervous tek e maw kuakua. In Chin area, Chin Special Division ci mah in Chin area, ei Chin muna om khempeuh, Zogam a om khempeuh ci ni ina. Tua tenga minam tuamtuam ten zong ei e leh bang ci ding ci ina a lung hong nuam lo. Question hong om, kidotna tuamtuam hong om in a tawpna ah February 18 kim ina mate conference pi hong nei uh in. February tua laka agenda dang zong bel om. Eng February 20 ni a pen ei lam pan khat in propose ina ukpi system dena ciah kik ni maw. Ukpi system pen deih nawn khang. Uk Mangkang ten la tax hong la, en la tax hong la in ukpi system a ciah kik nawn dah ni ina democracy zang ta ni cih mi 5000 lakah a vekpi phial vua hong ut uh. Tua ciang en feudal system i cih ukpi tawh ki-ukna pen a beh pai a ki-ukna pen hong khawl ta maw, siah tung siah phei piak. Tua pen tua ta ciah uh in a mai kum sawn 1950 kim ciang a Chin State a government ten hong ngaihsunsun uh, a makai ten guai ei pen minam khat hi hang, minam khat, i minam ni khat nei ni. Cik ni hi ding a le. A tua tua ciang a hoih penpen pen tua democracy ah i transfer ni pen i minam ni ci ni ci maw. Okay. I agenda pen i minam ni, Zo minam ni, Zo minam ci ni, Chin minam ci ni ci khol lo. Democracy lut ding. Ka vok no suah ni pen ak no suah ni ci ni, a ning ci a ci dan a maw, i record tawh tawm ci hong kibang pha lo ci ni maw. Eng tua bel phamawh kei ina. India bang le democracy a suah ni uh pen amau Republic Day, Democracy Day ci pah uh e. En democracy i suah ni pen en minam ni suaksak in. A tua bel a poi lo hi tuan kei maw. A hiang khat veivei thu kigen ciang a Chin Zomi khoi ci ciang a thu a laigil pen kigen khol lo thei e. In en democracy i adopt ni pen minam ni suaksak tua hi mai. Nung suahsak hi lai maw, nung suahsak ci mai ni na. Tua hi cianga kum 75 cin ni le kum a 75 veina i buaibuaina tua hi maw. In tua bel kei buai bet keng na ut uh na a lelun maw. In ang a tangpi a hiang ina 75 cin hi le bel kilawm so le kilawm maw. Bang hiam ci le 1950 ciang kizang pan ahi, ki recognize pan ahi ciang. In tua bialbial teng hi i Zomi Nam Ni om dan maw. A hiang tuni a i ngaihsut khop ding ka deih mahmah pen a Zomi Nam Ni cik ni, hua ni, Zo maw, Zomi maw, Chin maw cihte thupi kei ina, a spirit thupi maw. Tua ni a i pu i paten mah hih sawm. A tawpna amau pil nai lo i cih sam hang mailam hun na ngaihsun uh. Zomite na democracy zang leng sia lo ding hi cih na thei uh. A democracy a tel lian khol lo uh hang. Bang ci a democracy zangte na khangto zaw deuh uh ahih cianga. In tua bai tawm paito suak ni maw. In democracy thu kikum ni na. Ciang i pu i pate na democracy a cih uh pen kum 10 kim khong bek a test a bo a zang kha uh. Tua khit ciang kizang kha nawn lo. In tuna en bang tawh zom ding i hiam maw? En tuna Malaysia omten, USA omten, Kawlgam a omten, en bang hih ding maw? Ei tawh a kisai lai hiam, a kisai nawn kei hiam? A kei i zop ding a om hiam? In tua hin, tua hi leh democracy i deih leh bang kisam maw? Democracy ci pen bang hiam ci i theih kul e maw? In democracy thu tawm hong gen ning in, tua khit ciangin ah ei miten i deih mahmah, bawltung miten i deih mahmah federation thu tawm hong gen ning in ah maw? In tua ciangin ah tuate nih pen ei a ding a hoih pen hiam, a hoih pen kei hiam cih no thu a eng ken hong gen ning maw? Democracy pen Greeks pan hong kipan. In tua lai ta direct democracy kici maw? Ei hita mi 2000 bang i phak leh tuni program nai 9 kipan zaw ding maw? 11 kipan zaw ding vovo ci-in ah 2000 lakah 1100 in ah nai 9 kipan ding a cih leh a zo hi pah, a tamzaw te kimna. Nei siam uh hia? Tua pen direct democracy kici. In Greeks ten tua na zang uh, amau city khat bek neu ahih cianga. In a hiang amau mipil mahmah Aristotle te pawl in tua pen na deih nawn lo, bang hang hiam cih leh guai lem kei thi bel mi khempeuh i vote sak ciang, mi khempeuh i et ciang a tamzaw kipil lo ahih ciang mipil loten hong zo pahpah ci uh maw? A hiang amau cih pen kimang lo. A pa mah Greeks te a kiat khit deuh ciang Roman Empire te hong, Roman Republic hong khang. Tuate in ah democracy hong et uh ciang Greece te a hoihsa uh, Greece mipilte i gen pen hoihsa. Democracy zang ding, ahi hang mipite vote sak lo ding, mipite in a deih uh tangmi, tuhun ciang Kawlgam bangah parliament member kici maw, US bang bel congressman kici, i tangmite vote ding, i tangmite in hoih a sak pen dan vua thu hong khensat ding, na khempeuh mipite kidong nawn lo ding. Tun US bang hong pai le uh cin, mipite i vote pen government a US a branch thum om a, department pi thum om ci ni maw. Khat pen Congress kici, Kawlgam a parliament i cih tawh kibang maw. Khat pen executive kici, tua president te, Kawlgam a presidency tawh kibang pian kha ding maw. A thumna judiciary kici na Supreme Court te. Tua thum lakah mipite i teel pen branch khat bek. A dangte nih mipite in teel kha lo. Gentehna bang le tun ka presidential election bang Biden le Trump bang en le uh cin, mi million 100 val in vote ahi ve. A vote a sim uh ciang 500 val bek kisim. 270 kim a ngahte pen president a zo kici. Bang hang hiam cih leh ko mipi vote-te pen hong kisimsak lo. Hong kisimsak pen ka tangmite i vote, ka tangmi 500 kim in kua pen president le deih zaw hiam cih hong kisimsak. In tua pen indirect democracy ahih kei leh republic kici maw. Tuhun ciang gam khangto khempeuh in i veng Singapore, hi teng Malaysia i phial zong tua indirect democracy kizang maw. Tua pen khantoh nang hoih mahmah, bang hang hiam cih leh piatana tuamtuam a om ciang mipite pen khat veivei khansa ciat tam lua thei in, beh i khensatnate hong man lo e. Tua hi cianga makaite in a hoih zaw a, lungduai zaw a na khensat thei uh. In tua pen makaite in hih hoih zaw a cih leh tu laitak lian bang mipi a tam zaw i thukimna hi kei leh zong kimang. Ei mite in i theihkhial tua maw, mipite thu ngai ve uh a i cihcih maw, mipite a tam zaw i thukimna kingai pahpah lo. Hih democracy taktak ah maw. In republic ah ka cihna tu laitak i zat democracy ah. Gentehna bang leh US ah, US in Iraq a kap ding lai, mipi a tam zaw in kap ding deih lo. Eng government in kap ding hoihsa, a makai a tangmite in a kap uh hi mai maw. Tua ciang tunai bang hi leh a thupi mahmah pen hih numeite abortion cihna maw, abortion right kici a maw US ah. Tua pen Supreme Court ah mi nga kian laih ziau e. US ah survey a lak uh ciang a tamzaw in tua ut lo. Mi numei khat hi nak le a gai le a ut nak le a ta pen a ut bang pen phiat thei hen ci pen American a tamzaw i opinion a deih uh. A hiang Supreme Court in tua pen immoral ding zong hoih lo, hoih kei cin amau block thei ziau uh. In tua i ciah democracy i tel theih kei le khat veivei i makaite pen dictator kisuaksak thei e maw, anashin kisuaksak thei. In tua pen a paizia i tel ciang tua in aw a hoih zaw hi na hi ve ci ong om maw. Bek kik ni maw, bang hang hiam cih leh US ten independent ong lak dih uh ciang amau founding father a phei dih a James Madison te pawl in tuate na thei lua uh. Mipite i deihna lah thupi veve ding, amau deih sim lah hih phangphang lo ding, kikhial baih mahmah maw, galkap ding cih khong, kuate tawh kido ding song mipite i dot phangphang le lauhuai mahmah. Tua hi ciang mipite deihna bel tangmi election tungtawn a ong om ding. A hiang a elect khit uh ciang tua a term sung makaite deihna kimang ding cih system ong zang uh maw. Tua ciang federation tawm ong gen kik ning inah. Tua laitak i buaipih uh federal democracy kici inah. Inah ong pankhia pen America te mah maw. In America te hin amau ong hih ding ong pat uh ciang bang om hiam cih leh America te pen England te ong do lai vua. England pen central power ahi ve, tu ciang mah UK te pen central power, federation hi lo. Amau tua pen zat siam mahmah uh maw. I democracy khempeuh federation hi tuan peuhmah lo. Hih zong kul gai lo. Eng mi hon khat a dia federation hoih zaw thamtham. US khawng, Germany khawng. Eng federation zong a pheng a zang gawp om, Russia te pawl. Russian Federation, Soviet Federation ci democracy peuhmah lo. In US a i founding father gam a phuankhiate in bang mu hiam cih leh amau US a do ciang state 13 in do ahi ve maw. US independent a ngah lai state 50 hi lo, tua ni state 50 pha inah state 13 bek maw. Zong neu mahmah. In tua ten England te a do khit uh ciang kiho na mel om lo. Virginia te amau gam va ciah kik ziau, amau le amau ki-uk kik. Georgia te amau gam a ki-uk kik ziau, state government amau thupi sa uh. Tuma kum 200 kim, tuna 2022, 2022, 3 hi inah, 1823 maw, 1823 inah no timetable tawh va ciah kik ding ah America va tu hi le uh cin, lampi tungah America te dong le uh cin, hei nang na citizen bang hiam ci le uh cin maw, va dong le uh cin, America hong ci lo ding uh. Oh, I am Virginia citizen ci ding uh. Kei Virginia citizen hing, kei Georgia citizen hing. America zong kici ung ei, kei state dang pai ngei kei hong ci ding uh. Na theisiam kha uh hia? Amau a state government uh thupi sa mahmah uh. Central government nei ni, a yang hong tapsai kei un, central government no sai ding khat bek om. Gal a om khop le kap khawm ding, tua ciang bang sai ding? No a khawn kauh thei lo. Mi kithat, mi kivua om le no court hong nei thei lo. Kote a ko le ko kisuai ding. Virginia ten Virginia court ah mite a suai ding. Georgia ten Georgia court ah te a suai ding. No tawh kisai lo. Central government pen gal do khop nading bek, common defense ding bek, tua ciang bek. Cin a system uh pen confederation ci maw, federation ma, confederate state ci uh. Tulaitak mah taktak Kawlgam ah Wa pen federation hi khol lo zong confederate hi pi zaw pian ahi ve, na theisiam kha uh hia? Tua tawh kinai zaw maw, kumpi in sai vet lo ahi ciang. In, en koi deih zaw hiam ci pen ei thu hi in cin maw, mailam ciang. Ina tua ciang tua pen hong function thei lo. Gentehna bang hi leh Virginia le Maryland te hong kikap dektak uh, state khat le khat. Ngasa river kituh a maw, resources kituh hong kina khat uh. Ciang Virginia te khawng in amau thu a India te khawng na that uh. India te khawng a that ciang a, a state dang ten deih lo. A kisai thei la om lo. Central government kitai ding ciang tai nading om lo. Central government om lo. Congress bek om, tua zong tang thei lo. Kal khat a meeting khat vei zong nei lo. Tua ten bang sem ding maw? A sep ding om lo. A tawpna ciang guai, hih pen zang nawn kei ni na, federation system zang ni. State ten na power uh kem veve ding. Ang central government zong i tat theih nang, piahtana om ciang, state khat le khat i kisiat ciang, judgment kong piak nang uh, central government power tawm nong piak uh kisam. I power balance sak ding, state in power 50 nei le central government zong 50 kim nei ding. Federation i cih pen a tomin tua hi ziau. State government i power teng gawm leng central government tawh kikim phial, a yang state te a tam zaw deuh maw. A tomin US bang hi leh law i bawl ciang federal government in bawl thei. A yang amau a thupi mahmah a cikhan upadi constitution i laih ding le federal government in bawl thei lo. State te bekin laih thei. Kawlgam ah bel federation cin a central government pen laih sawm ziau ve na maw. Tua bel Kawlgam i federation i kha in cin. US system a zang hi leh Kawlgam banga a cikhan upadi a laih ding hi leh amau Naypyidaw pana, hei, hih teng laih nuam hang, hih pen i a cikhan upadi thak ding hi ci, amau hong at ding, amau confirm thei lo, amau laih thei lo. Chin State a hong khak ding, Shan State a khak ding uh, Kachin a khak ding, state sagih om ahih ciangin, tuate kiang khak ding, tua state sagih lakah nga bangin yes a cih leh bek a cikhan upadi a kilaih thei. State te bekin power nei. Tua ciang US a state teng gawm leng a federal government uh sang power nei zaw uh. Tua pen federation a man hi ei. Federation te pen state ten power nei. A thupi penpen gam kitam ding sana a om leh state te tungah hong tu. US pen kitamsak ding maw, kitamsak lo ding. Gam nga gam guk phasak ding maw, ei thu, amau state ten tua power nei. Central government in nei lo. Tua tuni i theih leh federation a tel hi hang ei maw, tua pen thupi mahmah. In tua self determination i cih, state power i cih pen i deihdeih pen tua hi ziau ei ve, Kawlgam ah, i Zogam ah maw. Zogam zong ei nidang pekpek pan ei le ei ki-uk. Tua zong ki-uk kik ding, a hiang khat ah Kawlgam ah omkhawm i ciang tu ciangciang i omkhawm nop lai leh i omkhawm i ciang Kawlgam pen Thai te khawng hong do leh do khawm ding. Tua ciangin ah Kawlgam ah thupi mahmah hi, gentehna military khawng kisap leh bel i hih khop ding om ding. Ahi a tamzaw thamtham ah central government in state government hong sai lo ding. Tun khat hong gen beh lai leng, law a zatna hong gen beh lai leng, US hong pai le uh cin Texas ah mi that a hong kiman leh Texas law tawh na hong ki-judge ding. A pam ah nang Michigan pai lecin mi na thah leh Michigan law tawh nang hong ki-judge ding. Michigan law kizang ding. Zogam ah tuat ni maw, Chin State i Zogam ah mi na thah leh Kawlgam i law kizang lo ding, Zogam i law tawh nang thong kikhia ding. Zogam i law in nang mi thatte thong bangzah khia, mi vuatte thong bangzah, kum bangzah khia hong hi ding. Tua pen federation a man hi ei. Central government in tua mi that law te bawl lo uh. Okay. Mi 100 a kiman leh 95 pen, 95 kim pen state te i law tawh thong kikhia. 500 khong bek pen federal government i law tawh thong kikhia. I theisiam kha hia? Federation taktak i state ten power a neih dan maw. I theisiam kei leh, Naypyidaw kim a Kawlgam a central power teng, hiah party a lian teng peuh kibiabia nuam ding e maw, federation ci cia. Tuate pen central government kici maw. In, tua i tel khin le hoih mahmah. Tua i ciangin ah tua thei khin leng, i tangthu thei leng, i mailam hun ah, tu zawh kum 5 ciang, tu zawh kum 10 ciang, Zomite bangdan ut hi a maw. Federation a sit leh law pen ei le i bawl ding e, Zogam a law ding. I khantohna education system ei le i bawl ding e. I bawl nuam dia tua danin, i bawl nop ding leh a bawl sen dingin pilna i nei diam ci zong bel kingaihsut tak maw. In tua hi in tuna a next lam hong pai ni, tua thei khin ta i ciangin ah, tuna gam khat a ding nuam kei, ei bang Zogam, Zomi movement ci, self determination kici. Tua ahih leh Zogam bang gam khat in ding leng, law enforcement, law lam a sai ding, business lam a sai ding, education lam a sai ding, pilna i nei hiam? I neih kei leh a kipat tak ta hiam, tua preparation maw, tua kiginkhawhna pen a kipat tak ta hiam cih tawmcik lek en suk lai ni maw, tuna a system teng thei khin hangin ah. In state power hong thupi mahmah ding ahih ciang, in tua thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh Zomite ko ZIUS tawh hong zom ning in ah maw, khangnote hehpihna tawh hih tengah kei bang ka muh bangbang pen na kum bangzah hiam ci hong dongdong e maw. Number one, i khantoh nop le tuate i theih khit ciang law, number one thupi law. A nihna ah pinya-yi education thupi. Tua thu tawm kikum ni maw. Tuate nih siam mahmah leng, picing mahmah leng, ei mite bel ki-it mahmah bilbel e, ki-it dan a siam nai lo bek maw. Ki-itna lam bel tam lo liang, ki-it lo liang khong kitum phangphang kha e maw. In tua hi ki-itna lam ong khin ta, a siam nai lo bek. Tua ciangah education nei in law thei leng, i ki-at dan, i ki-it dan zong kisiam zaw ding. Mailam hun i gel dan zong kisiam zaw ding. Tua education lam tawm en ni maw. Ina, education pen hi Western lam mah pan hong kipan zel a maw, Greece te lam mah pan hong kipan in, tu hun ciang a tomin gen leng, college education ah bang om hiam cih leh, kei bang Kawlgam ah zong sang kah ngei, India zong sang kah ngei, US zong sang kah kei ciang a thumin hong tehkak thei ning ina. India lam college kah le uh cin, accounting na sin le accounting kia sin phial e, business kia nang thei e, naingan-yi khong sin kha lo. In na theih khat thei ziau ding, siam ziau ding, tua tawh na nuntakna na sep zong ding, khat sum hoih ngah ding. Tua system pen America ten zang vet lo. America te a zat pen a tuampi khat college kah le cin kum 4 kikai a maw, tua pen bang hiam cih leh, gentehna engineer bang na kah ding le Harvard ah sang hoih penpen ah computer engineer kah ding ci ni maw. A hih uh pen bang hiam cih leh, a masa kum 2 na computer thu sin kha dihdih lo. Politics, history, geology khong sin dihdih e. Bang kisai cih na buai e maw, ken ka nasepna zang lo ding pi ing, right? In a tawpna, a kum thumna le a kum lina ciang a computer uh nasep zon nang job skill kici. Tuate sin pan uh. Tua pen a hang om maw, America te education background a pai kik ni na. Dena ah federation tawh kipan kik. America ten government a phuat ciang a system hoih mahmah. A ing a founder ten thei uh. Hih system hoih mahmah pen i mipi ten a theih kei leh a kimanna om lo, zang thei lo ding uh. Kisiat lawh mang zaw ding. Democracy le education tonkhawm ding. Hei siam khau ya. I tonkhop kei leh lauhuai tem a hiam mahmah tem tawh kibang e. Ei le i kiat pan mang ding e maw. Kawlgam tua hi ziau. Ei i lungsim Kachin Shan te en leng a Kawlte mahmah zong en leu cin a lungsim a mimal a sia kei hi lopi. Democracy dingah ready nai lo cih bek e maw. I veng teng en leu cin eimah zong en leng mi khat le khat kitekak leng US khawng Germany khawng le Kawlgamte i lungsim pen a hoih dan kibang lel ahi ve. A system khat i run sawm ciangah ei tang thei vet lo, kithah lo kei e maw. Amau tang thei tua pen education hang. Tun education i gen ciang hih pen thupi mahmah na ngai lo cin. Ei mite i muhna education ci pen doctor suak ding, engineer suak ding, khasum tampipi ngah ding, job skill nei ding, restaurant ah mehkan siam mahmah ding, khasum hoih mahmah ding. Thupi mah. Tua tawh kicing lo. American ten college a phuat ding uh ciang amau i ngimna a thupi penpen pen tua mehkan dante, engineer te hilh ding hi masa lo. Democracy zang uh ciang government system a miten tel ding. Tua ciang nidang amau Christian hat mahmah ih ciang moral cin ah Christian thu thei ding. Tuate nih zangkhawm thei ding a deih uh ahi ve. Tua hi ziau. Nasep siamna pen no company ah na sin mai un hoih zaw lai. Practical ah na sin lo cin siam baih zaw lai ding ci e maw. Na pilna uh leh college ah hong hilh dihdih kei nung. College ah pilna, thu ngaihsut theihna, critical thinking kici e maw. Ei mite bang kisam mahmah maw. I comment ten leu cin i kinial dante maw. Phang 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 sa e maw. In tunai bang muh nop mahmah e. In Tua hi-in ah amau education base thu ngaihsut theihna hi zaw. Job skill hi lo. Tu mahmah Harvard a kah lo sang hoih pen, US a sang hoih pen te Ivy League kici maw, Harvard, Yale te pai lo cin. BA level ah maw, business major om lo. Business major om lo. Nang economic maw, politics sin ding, smart le cin business zong siam lel ding. Na siam kha uh hia? Tua system ah hi uh. Donald Trump en leu cin, amah economic major, political science major hi lo, eng politic pen a theih ding zah theih bang. A sangkah lai tua teng kisinsak ahih cianga a kan beh nop le man kan beh thei ta e maw. Tua hi education ei mite in zong mailam ciang college level phadiak ah i structure dan ding maw. Nasep zonna thupi mah, ei kivak ding i ciang mate, an nek ding thupi mah. Tua zah mah ah zong thu ngaihsut theihna thupi. Tua thu ngaihsut theihna om ciang i Zomi movement te, democracy movement te hong picing zaw ding. Na siam kha uh hia? Tua lopi a i that pangpang le hong lauhuai khia mahmah thei maw. In tua khat hong gen ning in ah, tua khit ciangin ah dena ZEC naupangte hong lam kheukheu e maw. In ah, kei US pan kong pai ding a ZEC a kah lui, tua Zomi in ka khangno khat amah zong high school hi lai e. Hehpihna tawh ZEC na hawm tang in hong ci e maw. Hong bei lua naupang. Ok. In tua in hong hawh kha ning in ah, dotnop na nei uh leh hong dot, na ngaihsun khol un maw, ka hawh ciang i tu kal sung mah hi in cin. Pi Ngia i a bang kisam, ka Kawl i a bang, ken bangteng thei khol ding. Minam ka nasepna bangteng thei leng hoih maw, tua teng na ngaihsun khol un maw. In tua pen ken zong dong ding no. In tua ciang hih teng nu le pate ZEC tawh kizom lo zong om kha ni in ah, pilna i zonzonna maw ci mai ni, inn nai a ZEC om lo, fund kicing lo hi mai thei. Koikoi a pilna na ngah uh leh hoih. In na ngah sawm le uh cin maw. Mailam ciang zong a lem le ZEC zong a hoih, golsak zo kik leng hoih ve maw. I golsak zo kik le zong na ngah ngahna uh a pilna ni hun bang hiam cih leh, kum 14, 15 kim, 20 nuaisiah kim pen pammaih mahmah, a khuak uh a hat penpen laitak zong a hat, zong a ommawh penpen laitak uh mate. Tua sunga pilna zong nang kipil penpen e maw. In tua 20 valte zong lau tuan kei un la, 30 ciang zong kipil lel, i khantawn pen pilna i zon ding. In US ah tua hi company lian mahmah, i Wall Street a finance te a gen khat pen Blackstone hiam khat hi cing. A company te in ah sang hoih penpen pan a mipilte la e maw, sang naupang mipil penpente la in, mi nak tel mahmah, a gen khat uh thupi mahmah. Nang Harvard pan sang man mate, nang sang hoih pen pan, mat hoih pen tawh man mate, hei. Na sang na college na man ciang pilna sin man ding na kisak leh ko company a sem lo ding, ko company tawh kikai lo. Ko company a ko nisim ka pilna uh khangsak. Na siam kha uh hia? In tua hi in pilna sin cih pen i khantawn ding. Tun leitunga hi America khong banga company makaipite en le uh cin, laibu nak sim mahmah uh ahi ve. Tua ciang khat hong le, ei kim tawh hong na khat pak leng. Kei Aizawl ah kum khat kaina, ka high school lai kum khat kai in, Tedim pan kei kahto. Tua lai pen kum 2000 kim ahih cianga, nek silh le ten bel kikhai mahmah e maw, Aizawl te smart zaw tham uh. A kimu lo a kikhai mahmah khat om. Tua pen bang hiam cih leh kha 6 kim ka om khit ciang ka theih pen, Aizawl ah numei no naupang no khat in ah, 13, 14 gual khat in ah, kal khat ah laibu magazine page 20 a sim leh Tedim a pan page 1 sim lo. Tua lian ei ve kikhaina, Aizawl a khat le Tedim a khat maw. I puante bel kiphapah lel e, internet hun maw. Puan pen US a zong lo kheng lai dia Malaysia pan. A hiang tua thupi mahmah pilnate pen kitua ci vatvat thei lo. I tuh kul, damdam a gah i ngah kul, i khuak pen i train kul e maw. Reading, laibu sim thupi mahmah, tua kan ka gen ding thei keng. Kawlten a lengma sama si ci e maw, pilna ka gen ciang. Naupangte zong lai na sim un la, ei a golsa sang kah nawn loten zong kum khat a laibu thum bek sim sawm ding a li bek. Kha thum a khat laibu khat bek zawh sawm ding e. Ciang kei Seven Day hi hong gen pak ni na. Ko pawlten laibu sim e. A sim ciang bang sim hiam cih leh, Seven Day laibu vive sim e maw. In kamsang nu lai vive. A sia hi bel hi lo, biakna ding hoih mah. Na pilna a kim nop leh, Christian thu bek hi lo, Seven Day thu bek lo, Christian thu zong sim ding. Biakna pan na sim kicing phial le lai cia tua pen, kal sim bang sim nai ciang a, laibu na sim ciang history khong sim ding, social science khong sim ding, philosophy khong a simple a kiate sim ding e. Tua na pilna na ngah dan, a kei leh business magazine khong sim ding e. Na pilna hong lut dan, hong balance ding maw. Na thei siam kha, laibu zong kha, pawlten a sim da, a sim, bu li bu nga sim samin, a sim pen kibang gai e maw. A kibang vive na hi e maw. Lak siam ding e maw, laibu sim ciang bu, an i nek ciang bu om, meh om, zasan om dan a. Tua pen pilna lamah ci ni maw, pilna lamah. In tua teng thei khin le hang ko YD bang hi leh, Zomi picing, siamsin picing ci maw. In khangnote kipat dan uh tawh pen i theihsiam dingah gam khangtote in bang hi hiam cih kithei ding. Tuna khat hong en pak ni ah. Tua i gen, dena democracy ka gen ciang, tuna pingia i kigen khin i ciang, i theih baih zaw deuh ding pen bang hiam cih leh, ei mite in democracy i ngaihsut ciang, America kingaihsun, Japan kingaihsun. Democracy ah a awngmian teng kingaihsun. Democracy ah a awngmian gam 10 a om leh a awngmian lo gam 30 bang om. Africa pai le uh cin Kawlgam sang a zawngzaw, a lauhuai mahmah khawng, Middle East ah maw, tunai mahmah Afghanistan ah, tuna bel amau democracy zang zo nawn kei in ah, democracy kum 20 bang na hanciam uh. America te zong direct lian a tampi huh uh. A galkap a kipan, advice a kipan tampi huh uh. US dollar billion 2000 zang uh. A tawm tua zah kim. America te tuma kum 20 a pai lai sang a ciah uh ciang a ciani suak zaw lai. Okay? Tua hin tawm cilik democracy gam tunai a galpi nihna khit a gam kilamte en ni in ah, tua mate bel en man nawn kei ni in ah maw. Gam khangtote koici kilam uh hiam tawm en ni maw. I veng a om pah, tunai a khangto Henan, Singapore, pama South Korea, i pama Taiwan maw, Asian Tiger kici, Japan te bel sawt zaw deuh ta in ah. Na en le uh cin maw, rule of law bel zahtak mahmah uh. Law zuih pen zahtak mahmah uh. A hiang election khawng thupi sa vet lo uh. Singapore bang a makaipa Lee Kuan Yew in kum 30 val amah kian makaih ziau. Bang hang hiam cih leh naupangte democracy pen i election, Zogam zong en pak le uh cin, election politic kici in ah, dirty, nin mahmah, ngit pan mahmah election politic maw. A mi i hoih phial zong a system pen ngit pan mahmah. Tua hi ciah a ki-it liailiai ding, hon khat party in hong khenkham ding. Na theih kei uh leh maw, i theih kei khak leh, i picin nai lo ahi khak leh, unau hon khat hong kisasak nuam phial ding. Gam khangto teng ka et ciang, study ciang, kei kia lo a expert study na ah, democracy a lut zenzen uh hang, a lut tung kum 20, kum 30 bang election hici koih uh. In Korea zong hih zah tang tun nang a makai khat, Park Hee Chung hiam khat in kum 20 val, kum 20 val kuamah dang uksak lo, amah kian a kaihtoh mang e. Ahi hang a hamphatna uh a ci ni maw khat ah, Paten tua tawh leinuai tunpih thei na maw Kawlgam khawng. Amau a mite deihsak mahmah i cianga bang hi hiam cih leh, tua sungah pingia yi na khan uh, education na khan uh, rule of law a cihna, law a thupina na khan uh. A mite pilna tawh kituak a damdam damdam a tua a ciat teng pen khah kikkik uh. In a sawnna ciang election politic khawng hoih ta hi uh. Election a run uh ciang a mite picing ta hi cianga, oi, na khuavak antang ip zang pen ung ei, ko hong vote vote cihte tawh vote kingah nawn lo e. Guai, i gam a ding hi hoih, hi hoih lo. No khua ding bek a kigen hi lo. No khua in antang ip za met lawh dingin, Zogam in antang ip tul sup lawh leng, no khua in hong vote mai thei, iang Zogam in antang ip 900 sum e. Tuate pawl kithei lo ahih cianga, ka khua vua sikhan nong pia dia, nang ka khua vua bang pia ding, ka khua vua hih nong piak ding le hong vote ding. A Zogam bup a dia na kingaihsun thei nawn lo e maw. Tua hi cianga a thupi mahmah khat tua bel i gen ciang democracy deih lo tawh kibangin a iang gam khangtote i khantoh zia a pai zia uh maw, tua na hi pian. In tua hin, a hiang bangbang hi ta leh a thupi mahmah pilna tawh i tuai ding thupi. In hih group neu khat in a met ding hanga ei Zogam bup in a sup ding pen lauhuai mahmah maw. In tua ciang party pen i siam kei leh baya corruption, Afghanistan hih zahta a kiatna pen a mite party election politic dia ready nai lopi election nei uh. Ei a dan mah antang pete kivote, biakinn hong lamsak ding a cite kivote. A sawnna ciang tua, en tua, en i khua benefit ngah, en i makaipa check nawn lo, amah zong sum na phan, en zong check tuan lo, ei zong men, amah zong men, en kua sum? I gam sum. A sawnna ciang i vekpi a sum, i vekpi a kiom luailuai kei e maw. In tua teng, democracy vai, education vai ci ni na. Tua i theih leh bel damdam a ready ding maw. In hih tak khat kong gen nop, i khangnote maw hehpihna tawh, Zomi Innkuan USA na follow la, tua khit ciangin a website dang khat om in maw. Zomi Innkuan Youth Development ci om. Youth Development maw. Zomi Innkuan a zong om lel. Tua na follow le uh cin ko education guide tampi pia maw. In i kamphatna, eite pawl tua na i kamphatna ah, kei neu lai khawng internet om lo e, smartphone om lo e, i vengah landline phone khat nei pen, landline kum khat ah phone khat vei i kai khak ding pen a kinervous lua hi ven. Oh, phone kai thei ci na maw. In, Manglai thei nuam leng dictionary kilei in ah Kawl lai tawh hi lailai e maw. Kei bang ka neu le ka ngaihsut, ka laisin dan pen forgive, khuenluet di, maisak hi. A zat nang thei lo. Pum lot ngah suk e maw. Tuhun ciang internet in education pen democratize, education a tamzaw thamtham, software engineering nangawn, politics, philosophy, free phial a kingah ta. Malaysia pan internet kingahna khempeuh pan. Tua hi cianga, tua a omte a zatdan i siam nak leh a kipil ding hi ta. Kawlte in ah machine a them a ti da puna de cin ah, a om lo pen na lo bilbel in ah om pipi thei lo pen na mahmah e maw. Tua dinmun ah kiom ta in ah, hih tak khangno khempeuh in YD na follow vo, okay, Facebook ah ong gai nung ei. No sum haksa in ah restaurant ah sem kong mi mai thei phamawh lo. Ni khat nai 8 sem ding, nai 9 nai 10 sem ding, nai 1 nai 2 na pil no khan ding e. Na deih siam khau ia. In tun mailam hun ah ong pai ning in ah maw, tu zawh kum 20 kum 30 ciang tun i phone te zong pil mahmah tai ve. Tun mailam hun kiging leuleu ni maw guai, nai nga ni ping ia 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 in ah artificial intelligence kici in ah set khuak nei ci mai ni maw. In tua bel tu laitak a expert penpen te zong a muhna kibang lo. Pawlkhat ten set pen mihing sang pil zaw ding, mihing sang pil zaw ding ka cih ciang phawkna nei ding. Gentehna set in mi hua thei ding, mi ngai thei ding, nuak thei ding a ci om. Tua sen bel tung ngei kei teh a ci om maw. A eng bangbang ahi zong set pen hong khangto ding. US bangah tu zawh kum 20 kum 30 ciang nasep ei mite sep a tamzaw general worker kici, van ei kici puakte, restaurant a van kangte a tamzaw hong bei ding, hong om nawn lo ding. Robot set yeu in hong sem thei ta ding. In tua ciangah US lamah bang culture shock hong om e maw, mi zong lau tek uh e. Eng bangbang tal ei i hih khol thei bangbang hiam cih leh, tua AI lamah nasep hong tam mahmah ding cih theihsa, robot lamah nasep hong tam mahmah ding cih theihsa i ciangah ei education dan, i job skill lamah ci ni maw, dena kici nam nih om lakah thu ngaihsut theihna lo lamah, a job skill lamah, a tua lamah i naupangte i train theih ding thupi maw, computer programming, machine learning cihte pawlah i train leh nasep hong tam khia mahmah ding. Malaysia zong nasep hong tam ding, Japan zong nasep hong kihong ding, mi hong kidem ding uh, a pilte mi hong kideih mahmah ding. Tua in i job skill lamah tua pen naupangte in ci bang mai ding, khangnote na kan mahmah maw, bang hiam cih leh minam khat a khantoh nang pen pinya i hi na, tua dan skill nei tampi i om leh ei mi pen a hau tam ding, taxpayer tam ding, taxpayer thu tawh hong gen ni maw den ciang, tua tawh kholbawl ni na. In i gam in khanto lawh ding, mimal khangto ding, gam in khanto lawh ding. In a tawpna long pai ni a, i tavuan bang ia, i vaipuak bang a Zomi tungah i vaipuak. In i ding, ngai ing, kapkap ding maw, la sasa ding maw, himah hoih mah tuate. A hiang tua sang a thupi zaw pen i gamtatna kilat ding thupi. Christianity mah tawh kibang, okay? In tua hin, America tawh genteh pahpah ning in tel pen kai ciang. In tun ko US bang hileh income 100 ka nei uh leh 35 kim pen kumpi tungtung ahi ve, tax kici maw, tax. Tua pen simple mahmah, gam a dinga na mapanna hi ziau. Bang hang, government pen a run theih nang sum tampi kisam. Palikte cial nang sum kisam. Mi kiptawng om leh a khen ding, te a tu ci a siam kisam, lawyer te sum i cialna sum kisam, lampi lam ding kisam, sang i lam ding kisam. Mi khempeuh in tax pia kul, income nei khempeuh in, wen ngui nei khempeuh in tax pia ding. Tua pen zong ei mi sunga ki-introduce hun mahmah ta, gam khat i din sawm leh tax i piak kei leh a kiman ding hi ziau. Galkapte cial nang om lo ding, palikte cial nang sum om lo ding, thau lei nang sum om lo ding, sangsia mah, sangsiate cial nang sum om lo ding, pinya ia dinga. Tua hi ciang i vekpi a en tavuan nei. Sawm a khat tawh genteh ning maw, tua pen tel baih pen. Sawm a khat i piak ciang, i piak tek le maw. A piaten ci ni maw, hoihta piaten. Na piak khit ciang siapa, ken sawm a khat tu kum ko ka sipuai sen pen 5000 hong piang in ah, tua sawm a khat pen ia, Kawlpi a mi cimawh pa 200 na khak inla, cia nang sai puatpuat lo ding. Pawlpi a kician nak le tua sawm a khat a sai ding, upa, Pasian thu um, pawlpi bup a ding a khual mission a ding a na khat a ngaihsun thei. Pawlpi sum pen koi ci zat leng hoih pen ding cih, pastor i zong siate om khin ta. Nang sai lo ding, na sai nop le bang. Sawm a khat na piak khit ciang cit piakna a nang sai thei. Cit piak hi ta i ciang maw. Tua system lian pen tax a kizang. Tax i piak ciang a zat nang kisai lo. i makai i teelten a zat nang a hoih penpen a sai. Amau na zang uh. Tua system i zat mateng kikhangto lo ding. Tu sung teng ei, tu laitak US mah bang zong fundraising a haksa mahmah, khangnote bel ko tua laih khin ta uh hi na, tax system khat ko introduce khin ta hi na. A nawngkai mahmah, U Hamte a nawngkai mahmah pen bang hiam cih leh, sum dong leng maw, 30 dong leng, lawm nang koi ta zang ding. I zat nang nai khat khawng thu hong sit phot uh. Nai khat thu hong sit khit ciang, aman hoih a sa hiam hi phot lai. Hoih a sak zenzen leh, 30 hong pia ni, sum nei kei hiah, maikal ciang hong pai kik o. Tua tawh kikhangto lo ding. Right? In tua hin tua tax system khat i zat theih ciang, makaite in a kisam thei e. Nang 10,000 nong piak hang, na khuapihte kiang pai lo ding e, Zogam ah a zawng pente kiang na pai mai thei. A cina pente kiang na pai mai thei. Lampi a sia pen na kipuah mai thei e maw. In tua hin, tua system a om ciang kikhangto pan ding. Tua i pilna khang ding, law, politic a hoih bek ciang khat thei ding. Lawyer hih kul lo, sini hih kul lo, peuhmah lo. Zong thei hak lo i thei nop leh, i zatzat ding ahih ciang a. Tua khit ciangin ah, naupangten job skill zong bel thupi mahmah maw, engineering skill, job skill zong thupi mahmah, tua zong sin veve ding. Tavuan nei ding, ei mite a nawngkai tax thupi mahmah. Tax pia ding. Ei mi mihau pawlkhat tax pia cih thei a, donation dong le zong haksa in, a hauhna uh pen minam in zang thei cih thei a, nawngkai piat puat lele maw. In hei hopih deuh i cih nop om e. Ko bang khauh den tua ci lele maw, US, ZA US bang. Ei nang na hauh hang phamawh kei, kizang thei kei teh. Phamawh lo. Mihau hong pia nuam tam lel cih system ko zang ta e maw. Ahi ama deih lo hi lo. Nong kikhel ciang welcome lua. Na lungsim a man ciang welcome lua. No mipil mihaute kisam lua. Ahi na lungsim a man kei leh na sum zang nuam lo zaw hi mai. Na lungsim mansak phot ding ciang lut ding. Welcome anytime maw. In tua teng i siam nak leh state khat a federation nuai ah i om zong, tua hoih ken Zogam khat kia independent gam lian khat in run ni i ci zong, ki run zo ding, ei kimakaih siam ding, an i gilvah ding, sum lut, sum pusuak hong tam ding, i tate hong pil ding, cidam ding, happiness i cih maw, leitung a thupi mahmah, cidamna, ludamnate hong om ding, gam khangto i cih tuate hi ziau. A cidam uh hiam, a pil uh hiam, a income uh hoih hiam tua hi ziau. In, a tawpna long pai ni na. Nai khat bang, hih pil bel bel ken ni na thu gen te ne maw. Tun kei man leng a man masa pen ding lai nai khat ka gen. Ina, hih tang a tute bel ong ana peuhmah ina maw. A dangte nai nih nih gen uh e, eng kei nai nih gen ding bel bei ta liang ina, no zong ong ana ina maw. In, ong tawm cilik ong analyze kik ni a thupi mahmah. Democracy pai sawm i ciang democracy thei ding. Zomite in Zomi movement i cihcih i kam in gen din lo din thei ding e, ei le ei ki-uk nuam ki-uk thei ding. Mi tawh kigawm pen kigawm ding. I met nang om leh i met khop leh kigawm ding. Ong kivuakvuak nang hi leh kigawm lo ding e. I met khop ding leh bek a kipartner hi ve, partner cih pen. Nang le kei i partner leh nang zong met ding, kei zong met ding. Nang kei ong vuakvuak leh cin nang tawh ka kipartner thaman om lo e. Kei pai khia ding e tua partnership pan maw. In tua tel ding. Democracy cih pen kizang ding, indirect democracy kizang ding. Tua thei ding. Education a thupi lam thei ding.